Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ӗҫпе Сӗнтӗрвӑрри районне ҫитсе килчӗ. Унти пӗр яла паян газ ҫитрӗ. Шел те, паянхи кунччен Нишер ялӗнче пурӑнакансем газ ырлӑхне курман. Хальхи вӑхӑтра унсӑр апат та пӗҫерме ҫук, ҫуртсенче те сивӗ. Халиччен Нишер ялӗн ҫыннисем газа баллонсемпе турттарнӑ. Паян тин вӗсем хаш сывласа яма пултарчӗҫ. Кӑҫал пӑрӑхсене кашни ҫурт патне ҫитерсе газ ячӗҫ. Телей куракансенчен чи пӗрремӗшӗсем Николаевсен ҫемйи пулчӗ. Николайпа Елена хӑйсен савӑнӑҫне пытармаҫҫӗ. Вӗсен ҫуртне газ кӗртессине пӗлсен вӗсем ҫӗнӗ котельнӑй пӳлӗмне хатӗрлеме пуҫланӑ. Анчах вӑхӑтлӑ туса ӗлкӗреймен. Эпир сиссе те ӗлкӗреймерӗмӗр, газ пӑрӑхӗсене кӗске вӑхӑт хушшинче сыпӑнтарса пӗтерсе газне ячӗҫ. Паянтан Людмила ҫӗнӗ плита ҫинче апат хатӗрлеме пуҫларӗ. Кӑшт вӑхӑт иртсессӗн Николаевсем котельнӑйне туса пӗтереҫҫӗ. Газпалан апат ҫеҫ пӗҫермӗҫ, ҫурт-йӗре те ӑшӑтса тӑрӗҫ. Газ пӑрӑхӗсене Нишер ялӗнчен пуҫласа Ҫамал ялӗччен тӑснӑ. Ҫак савӑнӑҫлӑ саманта паллӑ туса ял ҫыннисем ятарлӑ концерт ирттерчӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри районӗн администраци пуҫлӑхӗ Владимир Григорьев ялсене газпа тивӗҫтернӗ ҫӗре 13 миллион тенкӗ тата 11 пин те 600 метр пӑрӑх кайнине пӗлтерчӗ. Икӗ ҫул хушшинче ялсем хушшинче еплерех ӗҫсем пурнӑҫланине каласа пачӗ. Иван Моторин газовиксене ҫитес професси уявӗпе саламларӗ. Газпа тивӗҫмен ҫурт хуҫисене чӑтӑмлӑрах пулма сӗнчӗ. Ҫитес вӑхӑтра республикӑри кашни ялта газ пулӗ. Нишер ялне сенкер топливо ҫитнӗ ятпа газ ҫуткӑчне тивертрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ мероприяти хыҫҫӑн пуҫлӑхсем Николаевсен ҫуртне кӗрсе газ ҫутине тӗрӗслерӗҫ. Иван Моторин Чӑнкас ялне ҫитме те шут тытрӗ. Кунта Алексей Федоровӑн хресчен фермер хуҫалӑхӗ вырнаҫнӑ. Вӑл банкран пысӑк кредит илсе ҫӗр улмине упрамалли усрав ҫуртне ҫӗклет. Министрсен кабинечӗн председателӗ паха шухӑша хута янишӗн Алексей Федорова мухтарӗ. Унӑн тӑрӑшулӑхне пула тата самай ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ туса панишӗн тав турӗ. Паянах делегаци Урхас Кушкӑ ялӗнче те пулса курчӗ. Хӑнасене ҫемье фермин пуҫлӑхӗ Наталья Кутузова кӗтсе илчӗ. Вӑл 2003-мӗш ҫул хыҫҫӑн аш-какай туянса ыттисене сутнӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн ӗҫе аталантарас тенӗ. Паянхи кун Кутузовсен ҫемйи ялти кивӗ ферма вырӑнӗнче 12 гектар ҫӗр ҫинче пӗчӗк комплекс ҫӗклеҫҫӗ. Кӗҫех хуҫасем выльӑх-чӗрлӗх туянса ҫынсене паха аш-какайпа тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Юлия Важенина, Александр Петров.